Lamsoko haino hai Tripuri khorango khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok kwbangma borokrokno Tripuri khorangno swngo, tamoni bagwi Tripuri khorango aswk nangmani kokrok awai khlai liya hwnwi. Chwng jotono choba khlailai tongo, tamoni bagwi thinangni bagwi chini bwsa bwtwirokni bagwi chwng jotono choba khlailai tongo. Tongkosong tongwi tongnai lukurok le dophani bagwino samung tangwi tongo. Leader kotorrokni kokno le chwng sawi manya. Ahaino ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Obtwi hai khlaino Tripuri khorangbo bising bising jeswk mansak dophani samungno tangwi tongo. Chwng chini Tiprasa social media wngthwng, TV channel rogo wngthwng, chwng kwbangmano chini Tiprasa kok bai chwng salaiwi kha nangmani jaga khe nanglaiwi, kablaiwi, chubachu rwlaiwi chwng tonglaio. Phiyaba chwng jotono sawi mano obo tamni bagwi wng. Chwng saichung simani bai simin wngya, chwng bebak hayungni lukurokno bo sawi manrwna nango. Aboni bagwi Tripuri khorang belai khlaino phan rwui Tripuri khorangni bedek koktwma kok Hindini bisingtwi Hindi bai awaimungni phaising samung tangmani bagwi abono karwibo international ni borokrokbo sawi manna bagwi chwng North East Daily Update ni bisingtwi samung khlailai tongo. Aboni bisingtwibo chwng Tripuri khorangno jora rwui manlaiya wngwi tongkha. Kaisa nukhungni phan se kaitham nukhungno chaloknani hinkhe kisa phan kwrwino wngwi thango, phiyaba thinangni bagwi belai hamo. Aboni bagwino chwng bwsa bwtwi takhuk bukhuk bai hakchalo tongwi chwng bwsa bwtwirokno lekha pora hwnwi phwrwngwi bihik bwsai kaklaiwi, bwsa bai buma bupharok kaklaiwi rwngthwng sithwng hwnwi chwng ma tonglaimani kokrokbo abono. Chwng bebak house no no normally tei neutral o tongnwi samung khlainani bagwi chwng chaitok lai tongo. National news ni thaio chwng national hai news rwna nango tei international ni thaio international ni news chwng rwna nango. Aboni bagwi a jagao chwng kisa phan bai tongkha. Phiyaba Tripuri khorang daktino bebak phan twi chini bebak team no kiphil laina nailai tongo. Tamoni bagwi hinkhe 2023 ni election ni boyar sipsawi phaikha. Tiprasani thinangno mwthangwi eba romwi narwknani bagwi 2023 simin se chini bagwi paithakni lama tongsio. Thinangno romwi narwknani bagwi dal bidal kokno tubui Tripuri khorang phai tongo. Belai khlaino khakchangma tei hambai maya phoro dophano hamjaknai lukurokno norokni hamjakma aswk chwngno rwmani bagwi, sal brum brum chwngno cherwi tongmani bagwi, obtwi hai khlaino chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng bai kwrwngwi tongkha khe se chwng teibo phan mano, norokni phan baino chwng phan mano, kha khlaio, chini phan bai bo norok phan mano hwnwi. Tripuri dopha daktino yokma ter ma langsitung tei daktino a salbo sokphai langsitung. Tinini bagwi ahaino hai aswk nungsitung, jotono chibai yapharwi hambai jotono.